Bon, kana baraka, apvasa nika munimwambiyani wasi ra minuit. Kila mtru aonao imagine pvanu, uronao pvanu. Wasi wandru rapara kiasi ya wandru takdiran 40, 50 pvanu. Elewa, rilala piya nanyu msuona feti. Yo karalala dagoni. Be yo rilala harumwa mpaharu. Linu koho la mwiri wono, wo manga dolo pvapvo. Ndo wandru ralala. Mya malavu msiyaona feti wamba si karalala dagoni. Ini piya kiswa ntrini, trawa mdjini ari pvwasidja sirikali. Kesi kama pvwasidja sirikali, be iyo nde ndrungu yakentsi kamwe harumwa mudji wa Vuwani. Kila lera wanadamu wetambishiwa tu, rangu ulalo na halati, takasi na halati. Rerengwa renda nantsi, pvo leo neka msuona umatunu piya ralala pvanu. Ini rilala madagoni amba karisubutu ralala oho. Yaani kapvwasi tsena mtru asubutu lala dagoni. Ahuri ahutambishiwa. Elewa, kila lero ngilwe ndrani, uvundziwe, urengewe, shontsi shiliyo. Elewa, wasaliya warengwa wandru wafungwa amba neka rimwambiyani amba iVuwani kesina tsena wandru. Kamtsuamini. Wanadamu warengwa piya wandru wafungwa amba kawasijua rabuzi ngata mahosanga. Mtru asilala tema asubuhi ajarengwa. Apvo leo mrono pvanu kamwe ralala pvanu, ini rilala malavuni. Kila tsono imagine ujua amba ini sirikali nde yaritsadza malagoni oho, yatsongesa tatsa serendra ombio. Elewa, amba risiriya. Elewa, risiriya roho zatru. Nde ndralala pvanu madza kila ndrongo siona mtru asona ludundri aloliyo ho kiasi lona dibwavu. Elewa pvanu, ngaliya, na vua nde inyao hunu, amba yaani mtru angaliyo pvapvo lazima nelewe kama amba yaani kapvwasi ndrongo zo kama mtru akuhe. Wasi rilala tu ande huka. Elewa, be hupara ntsindzi karisipara. Elewa. Na hamu zabaki pvapvo, nde wasaliya wabaki malagoni oho, amba pvanu taupara asubuhi iyo ngareshiko karitsopara amba wandru wapvunguha tsena. Elewa. Apvo, kila tsono pvanu naelewe amba si ra harumwa problème, swafi tsena problème ndribwavu ya dzinya. Elewa, wandru rapara 40, ilo amba rontsi rilala malavuni. Kesi kama msimbilwa, be mtru asona fete, msona fete wandru walala pvapvo. Lo, wanadamu ilo amba piya ritrala dagoni oho, amba risiriya sirikali. Haipvo ilo amba kila siku wasuja rera masiwa. Wapvo, narielewe fete, be ini tsi ndrongo ilo amba. Elewa. Pvanu, neka mwono wasi rilala pvanu. Be djena koshiko ntsini mwatsopara tsena wandru wangina walala pvapvo. Remoho ya risipara wandru wangina tsena walala pvapvo, yaani iVuwani yo ndzima, yo ya malavuni. Pvontsi utsopvirao mirini uku pvanu usipara amba pvwalala mtru. Elewa. Apvo hautsani mwambeni fete, ama ini tsi ndrongo ilo amba pvanu nde wasi tu nde ralala pvanu amba rilala pvanu ridjiviwa. Mtru katsolisha ulili wahe. Ajalala dundri dju pvanu. Yo impossible. Be nde pvo amba problème zidi mdjini oho nde ndraona amba karina hukentsi nepvo ilo amba mtru ambilwa amba ari huriya hushiya. Ndeno wandru waheya tu piya rajalala pvanu. Elewa. Na asaliya pvanu mbwa hanu waliyo pvanu. Mtru kajua tarongoa amba pvanu mtru ahai tsena au. Elewa kiasi ya problème. Apvo mtru atsono imagine wanyawe. Elewa amba pvanu nde Vuwani. Nde raenda tarapara pvanu leo. Amba iyo sirikali. Hauritambisha. Amtsaparo djitsitsa lera nlaguwao. Elewa, sikudza fete mnone. Amna laguwa wapvo. Elewa, apvo wasi ra pvanu, na pvanu ra ono, ra minuit, rasata kapvwasi tsena mtru apara ntsindzi, kashinda akuha, mashaka mengi. Elewa, apvo wasi rina hambani, be Mngu ndajuao. Kila ndrongo Mngu ndaonao, na we ndajuao ya atsoifanya. Apvo ritsoenda na uziya rabuzi pvapvo. Elewa, bila kutsa rimwalishe ndrabuzi ndezi mahabari za wandru wani piya rilo muronao ralala harumwa koho la manga tsila na bashi nde ono rarungiha na vua nde inyao pvao. Elewa, lodza, lodza, lodza. Apvo, tsonana hairi tsena wakati wangina.